an nasma'a kalam al-munasib li hadhihi al-jalsah wa narju lidzalik min dhayfina al-maymun Sayyid al-Habib Abdullah bin Abdurrahman al-Mukhdar li yulqi al-kalam al-munasib li hadhihi al-jalsah wa sayutarjimha narju min fadilatil Habib Muhammad Syafiq bin Mukhdar bin Syihab. Insyaallah atas permintaan Kiai Haji Muhammad Ridwan Samsuddin, kami mintakan untuk penterjemah Habib Syafiq bin Mukhdar bin Syihab. Untuk selanjutnya kita dengarkan kalimah al-munasib Mau'izatul Hasanah yang nanti insyaallah akan dilanjutkan dengan sesi tanya jawab. Kita akan dengarkan terlebih dahulu Mau'izatul Hasanah dari Sayyidil Habib Abdullah bin Mukhdar, Abdullah al-Mukhdar, dan minta dengan hormat kepada Al-Habib Muhammad Syafiq bin Mukhdar bin Syihab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في حضرة الصالحين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بالصالحين في هذه الدار ويحشرنا معهم في دار القرار مع سيد الصالحين الرؤوف الرحيم محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Setelah mengucapkan hamdalah, beliau mengatakan bahwasanya puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di pusara para orang-orang saleh yang mudah-mudahan kelak nanti di yaumil qiyamah kita dikumpulkan bersama orang-orang saleh, bersama pimpinan para salihin, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kelak nanti di yaumil qiyamah. Walladhi yufarrih qulub as-salihin wa yufarrih ruh sayyidil anbiya wal mursalin huwa ta'allum syara'i' ad-din wa nashriha liyantashir ad-din wa taqum wa tadhhar sunnah an-nabi Muhammad Sayyid al-Anbiya wal Mursalin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun perkara yang paling menggembirakan orang-orang saleh dan menggembirakan pimpinan orang-orang saleh, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad SAW, adalah menuntut ilmu syariat, kemudian menyebarkannya dan menegakkan panji-panji Islam di atas muka bumi ini agar selalu berkibar bendera kejayaan agama Islam di atas muka bumi. والعلم النافع الذي هو مبتغى كل عاقل مؤمن هو الذي يطلب علما نافعا، والعلم النافع هو الذي يزيدك قربا من الله ويزيدك محبة في الخير وأهله وبغضا في الشر وأهله ويزيدك مراقبة لله سبحانه وتعالى في ظاهرك وباطنك وفي سرك وعلانيتك. Adapun ilmu yang bermanfaat yang menjadi tujuan segenap orang-orang yang berakal sehat adalah ilmu yang menambahkan kita rasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu yang mengajarkan kepada kita tentang perkara-perkara yang diwajibkan atas kita dan semakin memberi rasa di dalam hati kita dan kesadaran di dalam batin kita untuk selalu bagaimana caranya agar kita membersihkan hati tersebut. Al-ilm an-nafi' huwa al-mirath al-a'zam lin-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faman arada al-mirath al-akbar min al-habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam فعليه أن يأخذ بالكأس الأوفى من ذلك العلم النافع الذي يجدك محبة في الله ورسوله
ومحبة في أهل بيت نبيه محمد وأصحابه ومحبة في جميع إخوانك المؤمنين. Ilmu bermanfaat adalah warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang ingin mengambil warisan tersebut dan mengambil hak yang terbesar dari warisan tersebut adalah dengan cara dia mempelajari ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang sekiranya menambahkan rasa cinta dalam hati kita kepada ahlu baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarga Rasulullah, dan juga segenap orang-orang yang beriman kepada Allah. وفي إحياء علوم الدين العلم النافع إذ أن لو بعث الأولياء والصالحين من قبورهم والعلماء العاملين لأوصوا الأحياء بما في إحياء علوم الدين. Di dalam kitab Ihya tentang ilmu yang bermanfaat itu disebutkan bahwasanya andai kata orang-orang saleh, para aulia dan para ulama yang al-amilin mengamalkan ilmunya, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ini kembali, maka tidak ada yang akan mereka nyatakan kecuali mereka akan berwasiat agar kita mengamalkan apa yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. فما أحب الإحياء ومصنفه إلا مؤمن ولا أبغض الإحياء ومصنفه إلا منافق. Tidaklah mencintai kitab Ihya Ulumuddin dan pengarangnya kecuali orang tersebut adalah orang yang beriman. Dan begitu pula sebaliknya, tidak membenci kitab Ihya Ulumuddin dan juga pengarang penyusun dari kitab tersebut kecuali seorang munafik. فإن ساداتنا آل بعلوي من آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما وجدوا هناك وصية أحسن من وصية أولادهم بالعمل بما في إحياء علوم الدين. Sesungguhnya para sadah Ba'alawi, para leluhur Bani Alawi, mereka tidak mendapatkan apa yang lebih baik untuk memberikan wasiat kepada anak-anaknya melebihi daripada apa yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. وقد انتقد أحد من العلماء المتقدمين على الإمام الغزالي وعلى إحياء علوم الدين حتى كان له كلمة مطاعة عند السلطان وكان له وجاهة في البلاد فأمر بجمع نسخ الإحياء وحرقها. Dahulu diceritakan bahwasanya ada seorang ulama di masa itu, seseorang yang menentang dengan apa yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan juga menentang Al-Imam Al-Ghazali, pengarang daripada kitab Ihya Ulumuddin. Orang tersebut memiliki kedudukan dan tempat di mata para penguasa. Artinya ucapannya didengar oleh penguasa dan dituruti oleh penguasa. Kemudian dia memerintahkan untuk dikumpulkan semua nusakh, semua kitab-kitab Ihya yang ada di masa itu untuk dihabiskan dan dibakar semuanya. ففي تلك الليلة التي سيكون في صباحها حرق نسخ من إحياء علوم الدين رأى ذلك العالم وهو الشيخ علي بن حرزهم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعنده جماعة من أصحابه كأنه القمر صلى الله عليه وآله وسلم بين النجوم الزهر وبين يديه الإمام الغزالي يعرض على النبي محمد صلى الله عليه وسلم إحياء علوم الدين. والنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أعجبه ذلك المصنف ثم اشتكى بهذا العالم الذي أمر بإحراق الإحياء، اشتكى به عند النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Lalu di malam hari sebelum keesokan harinya akan dilaksanakan pembakaran kitab Ihya Ulumuddin,
seorang alim ulama tersebut, yaitu yang dikenal dengan nama Syekh Ali ibn Hirzihim. Beliau bermimpi berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana di dalam mimpinya beliau mendapati Rasulullah SAW dan di sekelilingnya ada para sahabatnya, yang mana digambarkan bagaikan purnama yang dikelilingi oleh bintang-bintang, sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di depannya ada Al-Imam Al-Ghazali yang sedang menyodorkan kitabnya Ihya Ulumuddin. Dan Al-Imam Al-Ghazali di situ beliau mendapati Al-Imam Al-Ghazali di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلما سمع النبي محمد صلى الله عليه وسلم شكوى الإمام الغزالي على هذا العالم الجليل أمر بإحضاره بين يديه وحكم عليه بالجلد. فلما جرد من ثيابه وبدأ له بالجلد قام سيدنا أبو بكر الصديق يشفع فيه وقال الإمام الغزالي لقد سامحته يا رسول الله، فلم يكمل الجلد، ثم أصبح والألم الجلد لا زال في ظهره وكأن الرؤيا حقيقية. فصار ثاني يوم أمر بعدم إحراق اللحية وصار يشرح ما في اللحية، وصار من كبار العلماء الصوفية الذين لهم سند في رواية إحياء علوم الدين وخرقة السادة الصوفية المتقين. Kemudian Al-Imam Al-Ghazali mengadukan perkara tentang penentangan daripada Syekh Ali bin Hirzihim ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memutuskan untuk menghukum agar dihukum dengan cambukan Syekh Ali bin Hirzihim. Ketika dicambuk, melihat keadaan ini, Sayyidina Abu Bakar Siddiq bangun kemudian memberikan syafaat untuk Syekh Ali agar dihentikan hukuman atasnya. Lalu Al-Imam Al-Ghazali pun langsung mengatakan, aku sudah memaafkannya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ketika Syekh Ali bangun di keesokan harinya, itu beliau betul-betul mendapatkan luka atau rasa sakit dari bekas cambukan yang dia lihat di dalam mimpinya. Ternyata setelah itu Syekh Ali membatalkan untuk membakar kitab Ihya Ulumuddin. Bahkan semenjak itu beliau menjadi pensyarah dari kitab Ihya Ulumuddin, bahkan menjadi ulama besar, menjadi ulama kaum sufi, bahkan yang mempunyai sanad di dalam kitab Ihya Ulumuddin dan juga di dalam khirgah as-sufiyah, yaitu libas atau pakaian yang biasa dipakai atau dikenakan oleh para sadatina sufiyah. ثم جاء سيدنا الإمام الحداد ولخص لنا ما في كتب الإمام الغزالي في كتبه المعروفة بالسلسلة الحدادية، فإنها خلاصة ما في كتب الإمام الغزالي استلخصها واستخلصها الإمام الحداد قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد رضي الله تعالى عنه ونفعنا به. Kemudian datang masa Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, yang mana beliau meringkas dari kitab Ihya Ulumuddin di dalam kitab-kitab yang disusun oleh Al-Imam Al-Haddad yang dikenal dengan silsilah Al-Haddadiyah, yaitu rangkaian kitab-kitab yang disusun oleh Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad fil Irsyad wa Ghawthil Ibadi wal Bilad. Mudah-mudahan Allah berikan manfaat kepada kita melalui keberkahan beliau. ولا شك أن في قراءة هذه الكتب المباركة في حضرة أهل البركة والنور أهل الولاية من الأحياء أو المنتقلين في القبور، فإنهم أحياء في قبورهم من الصالحين والأولياء والعلماء العاملين، أن تلك القراءة تكون مشهودة ومحظورة إن شاء الله، وأن الدعوات تكون مستجابة إن شاء الله ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وخلفائه من الأولياء والصالحين والعلماء العاملين. Dan tidak diragukan lagi pembacaan kitab-kitab tersebut di pusara di hadapan orang-orang saleh, baik itu mereka yang masih hidup atau yang sudah berpindah ke alam kubur,
Bahkan mereka yang sudah berpindah ke alam kubur ini sebetulnya mereka adalah ahya'un fi kuburihim. Mereka hidup di dalam kuburnya. Dan pembacaan kita menjadi pembacaan yang disaksikan atau bisa menjadi persaksian kelak nanti di yaumil qiyamah, dan menjadi sebab agar doa-doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. فإذا حضرت مثل هذه المجالس فأصلح نيتك بينك وبين الله سبحانه وتعالى وتأدب وتواضع، فإن الخير كله في الصدق والإخلاص والأدب وإصلاح النية بينك وبين الله سبحانه وتعالى. Kalau engkau hadir di majelis-majelis semacam ini, maka pertama perbaikilah niat penuh dengan rasa tawadhu, rendah diri ketika hadir di majelis semacam ini. Sesungguhnya segala macam bentuk kebaikan itu berputar di dalam perkara niat yang baik, kemudian sedek, tulus, betul-betul semata-mata mencari keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. فما مهما كان عندك من حاجة دينية أو دنيوية وزرت وليا من أولياء الله سبحانه وتعالى حيا كان أو ميتا واستحضرت حاجتك في قلبك وإن لم تتلفظ بها وجئت بصدق نية لم تنصرف عن ذلك المقام إلا وقد قضى الله سبحانه وتعالى حاجتك ببركة أولئك الصالحين المحبوبين عند رب العالمين المقتدين بالنبي محمد سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وآله وسلم. Jika engkau duduk di hadapan para wali-wali Allah, baik yang sudah wafat meninggal dunia ataupun yang masih hidup, maka apapun yang kau hajatkan, baik itu hajat duniawiyah maupun hajat ukhrawiyah, namun diiringi dengan niat yang tulus, niat yang betul-betul karena Allah Subhanahu wa ta'ala, maka apapun yang kau hajatkan akan diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan keberkahan mereka, kedudukan mereka, orang-orang saleh, para wali-walinya Allah Subhanahu wa ta'ala, yang selalu mereka mengikuti baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. الله يبارك في هذا المجلس إن شاء الله ويجعله مجلسا معمورا بالعلم النافع. آمين. ويبارك فيه وفي من حضر فيه ويجعله مجلسا مباركا مشهودا في مشاهد أهل الخير وأهل النور يا رب العالمين. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan keberkahan kepada kita di majelis ini, orang yang hadirnya, orang yang sibuk mengurusi majelis ini, yang memperhatikannya di hadapan mereka para wali-walinya Allah, orang-orang saleh, mereka yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan kelak bahkan merupakan majelis yang selalu disaksikan oleh mereka, yang selalu diawasi mereka, yang kelak bisa nanti kita petik hasilnya nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. وقال صلى الله عليه وآله وسلم العلم خزائن ومفتاحها أي تلك الخزائن السؤال فلا يستحي جاهل أن يسأل عما لا يعلم ولا يستحي عالم إذا سئل عما لا يعلم أن يقول الله أعلم. Dan sebagaimana diriwayatkan dalam sabda Rasulullah SAW bahwasanya ilmu itu adalah gudang yang mana pertanyaan adalah kuncinya. Maka janganlah malu ketika seseorang yang tidak mengetahui untuk bertanya kepada orang yang mengetahui. Dan bagi seorang alim, hendaklah dia tidak malu ketika dia ditanya tentang perkara yang dia tidak ketahui untuk menjawab dengan kalimat wallahu a'lam. لما سئل سيدنا موسى سأله بنو إسرائيل هل هناك أحد أعلم منك في الأرض قال لا، فعاتبه الله سبحانه وتعالى فأوحى إليه وقال له لأنه لم يقل الله أعلم فقال له عبدنا خضر عنده من العلم ما ليس عندك. Ketika Nabi Musa ditanya oleh kaumnya,
apakah ada orang yang lebih alim dari engkau, yang lebih mengetahui daripada engkau di atas muka bumi ini? Maka jawab Nabi Musa, tidak ada. Maka Allah Ta'ala mendidik Nabi Musa dengan apa? Allah Ta'ala nyatakan bahwasanya kami punya seorang hamba yang lebih mengetahui daripada engkau dan mengetahui apa-apa yang engkau tidak ketahui, wahai Musa. Wa Sayyidina al-Khadr دون سيدنا موسى. سيدنا موسى أفضل من سيدنا الخضر لأنه نبي ورسول ومن أولي العزم. مع هذا فضل الله جعل عند سيدنا الخضر علم ليس عند سيدنا موسى. Sedangkan Nabi Musa kita ketahui beliau adalah nabi dan juga rasul, bahkan daripada ulul azmi, kedudukannya lebih tinggi daripada Nabi Allah Khidir alaihissalam. Dan Allah Ta'ala tunjukkan bahwasanya Allah memberikan perkara yang lebih kepada orang yang bahkan kedudukannya tidak lebih tinggi dari seseorang. لكن سيدنا موسى لما كان حلاه الله بالصفات الحميدة من محبته في العلم سأل الله أن يجمعه بسيدنا الخضر ليتلقى علم ما ليس عنده ويزداد علما من الخضر عليه السلام. Nabi Musa karena hausnya dengan ilmu, maka Nabi Musa meminta kepada Allah Ta'ala agar beliau dipertemukan dengan Nabi Allah Khidir alaihi assalam. فسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعه بسيدنا الخضر ليزداد علما لأن العلم والحكمة هو ضالة المؤمن. من أين تستفيد العلم؟ هو مقصودك وبغيتك. أهم شيء يكون العلم الذي تستفيده من ذلك الشخص الذي تتعلم عنده أو تسمع له في وسائل الإعلام أو التيفي، يكون علمه متصل بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلا تستمع لمن يتكلم بالاتصال ويعلم ولم يتصل علمه بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد العلماء صلى الله عليه وآله وسلم. Nabi Musa meminta kepada Allah untuk berjumpa dengan Nabi Khidir karena rasa hausnya akan ilmu, karena cintanya akan ilmu. Dan siapapun boleh-boleh saja untuk menimba ilmu kepada siapa saja, bahkan menimba ilmu dari TV sekalipun atau dari radio sekalipun. Namun dia harus teliti apakah dia mengambil ilmu tersebut kepada orang yang bersambung sanadnya kepada Rasulullah SAW atau tidak. ولم يقل الله سبحانه وتعالى لسيدنا الخضر سيأتي إليك الخضر، قال سيدنا موسى سيأتي إليك الخضر، لا، قال لسيدنا موسى أنت الطالب والخضر هو المطلوب، قم وتحرك وأذب جعاجعك وحرك بعابعك لتدرك العلم وتكرم العلم، لأن العلم يؤتى ولا يأتي. Dan Allah Ta'ala tidak mengatakan kepada Nabi Musa bahwasanya Khidir akan mendatanginya, akan tetapi Allah perintahkan kepada Nabi Musa. Walaupun tadi Nabi Musa akan lebih mulia dari Nabi Allah Khidir, tapi Allah perintahkan Nabi Musa untuk mendatangi Nabi Allah Khidir. Kenapa? Karena ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. لكن في هذا الزمان الأكبر الأدبر يأتي الأساتذة لكثير من البلاد ولا يحضر أحد مجلسهم، يأتي طالب العلم لكثير من البلاد ولا يسأل عن مسألة في أمر الدين. هذا يدل على إدبار أهل الزمان والعياذ بالله عن دين سيد الأنبياء والمرسلين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Tapi zaman sekarang sudah terbalik. Ya, berapa banyak datang orang-orang yang berilmu, berapa banyak santri-santri yang datang kepada satu tempat atau satu kota, tetapi tidak ada satupun yang mendatanginya dan menanyakannya tentang perkara agama. Ini menandakan bahwasanya zaman kita sekarang ini sudah zaman, bukan lagi zaman orang-orang berbondong-bondong untuk mendatang ilmu atau mencari ilmu, justru orang-orang berpaling daripada ilmu. فأمر الله سبحانه وتعالى سيدنا الخضر ولم يأمره بالذهاب إلى سيدنا موسى، بل أمره أن يأتي لمكان الاجتماع
وأمر سيدنا موسى على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم أن يذهب إلى سيدنا الخضر، فقال له أين أجده؟ فقال له امشي واحمل معك سمكة في مكتل، فحيث تضيع تلك السمكة أي تفقدها هناك محل الاجتماع بالخضر. Sebagaimana tadi disebutkan oleh beliau bahwasanya Allah tidak memerintahkan Nabi Khidir untuk menemui Nabi Musa, akan tetapi justru Nabi Musa yang diperintahkan untuk menemui Nabi Allah Khidir, mendatangi Nabi Allah Khidir. Lalu Nabi Musa bertanya, di mana aku bisa mendapati Khidir? Allah Ta'ala nyatakan, pergi engkau berjalan ke satu tempat yang dimana sekiranya engkau berjalan membawa ikan, bawalah ikan bersamamu, dimana sekiranya ketika engkau kehilangan ikanmu tersebut di tempat itu, maka disitulah tempat perjumpaanmu dengan Nabi Allah Khidir. فمضى سيدنا موسى مع فتاه ومريده وتلميذه سيدنا يوشع عليه السلام، وحمل معه السمكة في المكتل حتى نزل في مكان ليستريحا، ثم مضيا ويمشيا، فقال سيدنا موسى لفتاه يوشع آتنا غداءنا، فقال افتقد السمكة، فقال أين؟ قال هناك في المكان الذي كنا فيه، فقال له سيدنا موسى ذاك ما كنا نبغي، فارتد على آثارهما قصصا، فعلم أن ذلك المكان هو الموعود للاجتماع مع الخضر عليه السلام ليأخذ من علمه مما ليس عنده فيه علم فيزداد علما. فهكذا طالب العلم دائما يكون متعطش لازدياد العلم ولا يشبع أبدا. Kemudian Nabi Musa membawa pengikutnya, muridnya yang dikenal dengan nama Yusha, untuk menemani Nabi Musa di dalam perjalanannya mencari Nabi Allah Khidir. Sehingga ketika di perjalanan di satu tempat mereka pun berhenti, dan Nabi Musa mengatakan kepada Yusha untuk menyiapkan makanan. Nabi Allah Yusha untuk menyiapkan makanan. Lalu Nabi Allah Yusha mengatakan, makanan itu sudah hilang dari tempat tadi, sudah terlewatkan bagi kita tempat tadi, dan makanan itu jatuh di sana. Maka Nabi Musa mengatakan kepada Nabi Allah Yusha agar kembali ke tempat dia kehilangan makanan tadi, karena disitulah tempat perjanjian atau tempat di mana ditentukan perjumpaan antara Nabi Musa dengan Nabi Allah Khidir. Dan ini memberikan gambaran bahwasanya kita sebagai penuntut ilmu harus selalu haus akan ilmu dimanapun dan kapanpun, sebagaimana yang sudah dicontohkan oleh Nabi Allah Musa kepada Nabi Allah Khidir yang memiliki ilmu yang bahkan tidak diketahui oleh Nabi Allah Musa alaihi salam. فلما ركب في سفينة رأى سيدنا الخضر عصفورا أخذ ماء من النهر البحر الكبير، فقال لسيدنا موسى عليه السلام يا موسى وما علمي وما علمك في جانب علم الله إلا كما أخذ هذا العصفور من هذا البحر، هل نقص من البحر شيء؟ لم ينقص من البحر شيء، فعلم الله لا ينقصه شيء إذ هو أحاط علمه بكل شيء سبحانه وتعالى، وعلوم الأولين والآخرين في جنب علم الله إنما هو كقطرة في بحر. Ketika Nabi Musa sampai kepada titik perjumpaan, Nabi Musa mendapati Nabi Allah Khidir sedang memeras dari bajunya, memeras air laut. Lalu Nabi Khidir berkata kepada Nabi Musa, wahai Musa, tahukah engkau ilmuku dan ilmumu di sisi ilmunya Allah Ta'ala itu seperti air yang keluar dari perasan ini dari air laut.
kiranya berkurang atau tidak air yang di laut yang begitu banyak dari perasan yang keluar dari baju ini. Tidak akan berkurang sedikit pun dari ilmunya Allah Ta'ala, yang mana ahata bi kulli syai'in ilma, yang meliputi ilmunya akan segala sesuatu selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. فالله يزيدنا ويزيدكم علما نافعا ويرزقنا قلوبا خاشعا ويرزقنا الهمة في طلب العلم النافع. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang menambahkan rasa khusyuk di dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, telah kita dengarkan bersama paparan dari tamu kita Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar. Untuk selanjutnya akan dibuka sesi tanya jawab. Kepada yang sudah memiliki pertanyaan atau sudah membawa pertanyaan, dipersilahkan untuk menyampaikan pertanyaannya. Mangga kalau yang sudah ditulis nanti bisa dibacakan. Kalau yang mau langsung memberikan pertanyaan dengan bahasa Indonesia, mungkin nanti mutarajim menyampaikan kepada Habib dengan bahasa Arab. Dipersilahkan. Kalau yang membutuhkan kertas untuk menuliskan pertanyaan, bisa pertanyaannya langsung boleh, silahkan. Para asatid terutama, mangga dipersilahkan kepada para asatid. Pertama. Terlebih dahulu katanya para asatid diminta untuk memberikan pertanyaannya. Mangga. Cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Latif mau bertanya. Kalau nggak salah saya baca dalam kitab Asy-Syifa bahwa Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan menanggung hutang-hutang umatnya. Yang ditanyakan kalau nggak salah, apa ini maksud hutang-hutang di sana gitu, Bib? السؤال وقول النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من قضى لأهل بيتي حاجة في الدنيا ولم يكافئه فأنا أكافئه يوم القيامة. هكذا. أسند معروفا في رواية لأهل بيتي أو عن لأمتي فأنا أكافئه يوم القيامة، أي يكافئه بماذا صلى الله عليه وآله وسلم؟ يكافئه أولا بالشفاعة، يكافئه بإعلاء مقامه يوم القيامة، يكافئه بالأمان حيث الناس عطاش وحزان وهو ريان وفي أمان جوار سيد الآمنين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Di Syifa disebutkan hutang. Apa? Hah? Manistadana dzakar fi Syifa. Manistadana, siapa orang yang berhutang terus tidak bisa bayar. Hah? Kalau sighatnya antum bawakan dari Syifa lebih afdal, biar lebih jelas. Bal man istadana dzakar fi Syifa. Man istadana as-sigha fi Syifa man istadana. Ma'na al-hadits al-ma'ruf man istadana.
mustafidah. Tadi kata beliau, sanad hadis yang ma'ruf itu Nabi SAW menyatakan di dalam hadisnya, siapa orang yang tidak bisa membalas kebaikan seseorang, nanti Rasulullah yang akan membalaskan untuknya. Rasul yukafi anhu yaumal qiyamah. Rasul yang akan membalaskannya. Dan balasan dari Rasulullah itu berbentuk syafaat di hari orang-orang dalam keadaan sedih, dalam kesulitan, dalam kepayahan yaumul qiyamah, itu nanti diperhatikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, ذكرت له. ايوه بالشفاعه. Ada pertanyaan lain sambil nanti menunggu apa? Kitabnya dibawakan. Kaifa hukmu isti'aru mata'il masjid? Bagaimana hukumnya meminjamkan barang yang punya masjid? Isti'ar min haqq masjid buat di rumahnya. Selain masjid ya, buat di rumah. dipakai di rumah. Naam, ila baituh. لا يجوز استعارة فرش المسجد ولا مايك المسجد ولا كوب المسجد ولا غير ذلك ما هو حق المسجد، لا تجوز استعارته ولا يجوز الانتفاع به لغير المسجد. Punya masjid tidak boleh dipakai kecuali untuk manfaat masjid. Karpet, cangkir, apa saja, mikrofon masjid nggak boleh dipakai kecuali untuk masjid. Masykurah. لا يجوز الاستدانة من مال المسجد ثم يقول سأعيده فيما بعد ذلك كذلك، لا يجوز ذلك. Nggak boleh juga minjem duit masjid, ntar dibalikin setelah apa? Berapa bulan nanti dibalikin, nggak boleh juga. Pokoknya hakul masjid lil masjid ya. Untuk apa? Punya masjid untuk masjid. Ayo. Udah dapat belum kitab? Baik. Belum ketemu. Nah, ada yang lain silahkan. Mangga ibu-ibu aya nu tos dicatat pertarosanana tiasa disodorkeun kana eta kana handapun hording. Mangga. Nah, Bismillah. Ke Indonesia aja ya. Hah? Bahasa Indonesia. Nah, bagaimana cara kita melihat barometer ukuran pertanyaan yang diminta, yang dipuji oleh syariat, dan pertanyaan yang dicela oleh syariat seperti Bani Israil? Nah, barometer ukurannya, mizan. هذا كان في وقت النبي محمد صلى الله عليه وسلم، قال لأصحابه إنما هلك من كان لكثرة سؤالهم لأنبيائهم. وليس المعنى أننا نفهم من هذا الحديث أننا يأتي عندنا العالم أو طالب العلم أن نحن لا نسأله. قال صلى الله عليه وسلم إنما هلك، لا، ليس مقصود بذلك، إنما سؤالهم سؤال التعنت. سؤال التعنت هذا هو المذموم.
سؤال التعجيز هذا هو المذموم، هذا المذموم. أما السؤال ليستفيد فقد يكون ذاك السؤال واجب وقد يكون مندوب. ولا يفهم من هذا الحديث أننا لا نسأل العلماء أو لا نسأل أستاذ في الحلقة، بل يتعين على كل طالب علم يحضر مجلس عبارة في الكتاب لا يفهمها يتعين عليه السؤال عنها، كلمة نطق بها الأستاذ وهو لا يفهمها يسأل عنها. والذي يستحي ذاك الحياء المذموم. الحياء محمود كله إلا في السؤال عن العلم فذاك مذموم، وأما باقي الحياء كله محمود. Soal yang dimaksud di dalam hadis bahwasanya apa? Bahwasanya Bani Israel itu, naam, orang-orang sebelum kalian itu dihancurkan karena banyak bertanya, karena banyaknya bertanya kepada para nabi-nabinya. Soal yang dimaksud adalah soal menguji, soal bikin susah, dan soal untuk mencari kelemahan, ta'jiz, mencari kelemahan dari orang yang ditanya. Ini yang tidak diperkenankan, yang menyebabkan kehancuran. Adapun soal seperti apa yang kita wajib kita memahami, lebih lagi kalau di dalam apa, di dalam kita halago ta'lim, nanya sama guru, nama sama ustaz, harus kita bertanya apa yang kita tidak paham dari apa yang diutarakan oleh guru, oleh ustaz, apa yang dijelaskan kita masih belum jelas, harus dipertanyakan. Orang yang malu bertanya itu tidak terpuji di dalam urusan ilmu bahkan. Karena apa? Malu itu terpuji di segala keadaan. Sifat malu itu bagus di semua keadaan, lebih dikedepankan rasa malu. Kecuali di dalam menuntut ilmu. Di dalam menuntut ilmu justru rasa malu adalah tercela, tidak terpuji. فبني إسرائيل عندما أمرهم الله بذبح بقرة كان يجزيهم أي بقرة في السوق يشترونها ويذبحونها، لكنهم أرادوا أن لا يفعلوا فشددوا في السؤال فشدد الله عليهم، فقالوا وما هي وما لونها، فشددوا في السؤال فشدد الله عليهم حتى ما وجدوا بقرة يشترونها إلا بملء جلدها ذهب، فشدد الله عليهم. ولو اشتروا بقرة من السوق من أرخص البقر وأجزأهم ذلك الواجب، خلاص اذبحوا بقرة مرحبا. Bani Israel itu dulu ketika mereka diperintahkan untuk menyembelih sapi, mereka bertanya kepada Nabi Musa itu dengan tujuan untuk apa? Mempersulit. Maksudnya agar tidak jadi, agar batal perkara tersebut. Tapi karena mereka mempersulit, akhirnya Allah persulit mereka. Padahal kalau mereka terima saja ketika Allah perintahkan untuk menyembelih sapi, maka mereka bisa ambil sapi mana saja, mereka bisa beli bahkan dari pasar sapi, selesai. Terima langsung perintah Allah. Tapi karena mereka yang mempersulit, akhirnya mereka pun dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Afwan. Anifan yaqul man yabghudu kitabul ihya fa huwa ila munafiq walau yaqumu syari'ah. وإن حفظ القرآن وصلى بالليل والناس نيام وصام الدهر كله. السؤال الثاني لو مثلا أن الرجل صباحا ينام ثم الاحتلام قبل الظهر يستيقظ ثم يتوضأ والجماعة مع زوجته بعد الصلاة يتذكر عن الجنوب هو هل الزوج يبين عن زوجته عن الجنوب الوجوب؟ السؤال أنه الآن جامع احتلم في صلاة الظهر احتلام في الجنوب لكن نسيت علي جنابه توضأ ليصلي الظهر مع زوجته يتوضأ وصلى الظهر مع زوجته نعم وصلى الظهر إماما بزوجته السؤال هل يجب عليه أن يبين لزوجته أم لا؟ صح هكذا السؤال. نعم. إذا أجنب الإنسان
ثم كان إمام في المسجد، ما هو بزوجته إلا في المسجد، من باب أولى بزوجته يعني. ثم صلى بزوجته أو أما بالناس في المسجد، تمام. بعد أن صلى تذكر أنه ما اغتسل من الجنابة الأولى، بل توضأ لصلاة الظهر وقام إمام بزوجته أو بالناس في المسجد. تذكر ذلك، الواجب في حقه فورا يغتسل ويصلي مرة أخرى ويخرج من المسجد. السؤال: هل يجب عليه أن يخبر زوجته يقول العفو مهن مآب أنا صليت علي جنابة أم لا؟ الجواب: وهل يجب عليه إخبار المأمومين كذلك إذا كان عليه جنابة أو بلا وضوء صلى مثلا؟ إيش الجواب؟ الجواب: صلاة من خلفه صحيحة، صحيحة، كل من صلى خلفه صلاته صحيحة. نعم يجب عليه ولا يجب عليه أن يبين لهم إلا من تحمل عنه قراءة الفاتحة أو بعضها، كأن كان مسبوق مثلا جاء وأدرك الركوع أو أدرك بعض الفاتحة أو تحملها الإمام عنه كل الفاتحة، فهنا يجب عليه أن يعلمه ويقول العفو منك مهن مآف أنا كنت على غير طهارة أو على جنابة، قم وأدي وأعد صلاتك. ليه؟ لأن الإمام ليس فيها نية التحمل. كذلك في زوجته إذا حضرت الصلاة من أولها ما يجب عليه أن يخبرها، لكن إذا تحمل عنها الفاتحة كلا أو بعضا فإنه يجب عليه أن يخبرها، وكذلك يجب عليه أن يخبر كل من صلى خلفه مسبوقا بأن تحمل الإمام عنه الفاتحة كلا أو بعضا. الإمام الغزالي قال من بغض الإمام الغزالي وكتب الإمام الغزالي دليل على نفاقه، ومن أحبه أو أحب كتبه دليل على إيمانه. السؤال: وإن كان عالم بسار وإن كان حافظ القرآن؟ الجواب نعم. Pertanyaan dari Habib Hasan tadi pertama, siapa yang benci Al-Imam Al-Ghazali? Yang benci Al-Imam Al-Ghazali itu munafik. Walaupun alim besar, orang apa, ulama besar, walaupun puasa di siang hari, bangun di malam hari, iya bangun malam, puasanya luar biasa, tapi benci sama Al-Imam Al-Ghazali, munafik. Walaupun punya majelis besar, ya. Jadi luar biasa ya. Kemudian soal yang kedua, kalau ada seseorang dalam keadaan junub, dia lupa bahwasanya dia junub, kemudian masuk waktu zuhur, dia wudu sholat zuhur bersama istrinya atau jadi imam di masjid, apakah dia harus setelah dia sholat dia baru sadar kalau dia junub, sudah selesai sholat, apakah dia harus memberitakan kepada jamaah atau kepada istrinya tadi atau tidak? Ini pertama, bahwasanya sholat jamaah yang di belakangnya itu sah sholatnya, kecuali orang yang datang masbuk, artinya yang ditanggung fatihahnya oleh imam. Datang imam sudah di akhir surat atau datang imam sudah ruku, nah orang ini harus diberitakan. Kalau yang lain tidak perlu diberitahu kalau dia sedang sholat waktu itu dalam keadaan junub, karena sholat mereka sendiri sebetulnya sudah sah, seperti itu. Nah, pertanyaan selanjutnya, ada titipan pertanyaan. Bagaimana hukum mayit yang tidak dimandikan, tidak dikafani, dan tidak disolatkan, seperti kemungkinan terjadi sekarang yang meninggal karena COVID?
يأثم كل من علم بموت ذلك الميت أو أنه دفن من غير غسل أو صلاة عليه، يأثم كل من علم بذلك ولم ينكر ذلك. Berdosa semua yang tahu dan tidak mengingkarinya, maka hukumnya berdosa. Berarti tetap harus dia apa? Harus dimandikan, dikafani dan disolatkan. إذ أن الأطباء يدخلون غرفة العمليات ويعالجون من بهم الأمراض المعدية ويلبسون لباس الوقاية ويدخلون غرفة العمليات، لماذا لا يفعل ذلك في تغسيل وتكفين الأموات؟ أم إنها استهانة بشرع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ Karena dokter-dokter kan waktu apa ngobatin apa segala macam pakai APD, apa namanya? APD ya. Tapi kenapa untuk mengkafani, memandikan dan mensolati, kenapa nggak pakai baju itu juga? Padahal bisa kan? Ini apakah ini bukan tandanya istihana? Apa namanya? Menyepelehkan urusan agama namanya. ومن استهان بالأموات استهين به إذا كان في الأموات. Barang siapa yang menghina, menyepelehkan mayit, maka dia pun akan mengalami hal yang serupa ketika dia menjadi mayit nanti. ومن أكرم الأموات أكرمه الله في الحياة وبعد الممات. Barang siapa yang memuliakan, menghormati jenazah yang sudah meninggal, maka dia pun akan dihormati di masa hidup dan setelah meninggal dunia. وماذا تجاهنا كيف يعني المسألة هذه الناس ما يغسلون ولا واجب عليهم أن ينكرون المنكر وأن هذا لا يجوز، فنادوا بذلك مثل ما أخبرنا، نادوا بما أخبرنا، مثل ما يلبس الإنسان للوقاية آلات كذلك يلبس إذا قيل به ذلك يلبس للغسل والتكفين وقايات، ولا يجوز دفنه بلا غسل ولا تكفين ولا صلاة أبدا. Harus diberitahukan. Kita harus beritahukan kepada orang yang berwenang, yang bisa, artinya yang punya kuasa untuk itu, agar dilaksanakan pemandiannya, pengkafanannya, dan juga disolatkan. Kalau enggak boleh kita diam terhadap perkara mungkar. Hal yajuz nabshu jenazah yudfan. يجب نبشها إلا إن تفجر وإلا فواجب نبشها. Bahkan kalau memang dikuburkan dengan keadaan seperti itu, wajib kita bongkar, kita mandikan, kita kafani ulang dan disolatkan. Selama tidak ada kemungkinan ini jenazah meledak, artinya dia bisa apa? Sampai hancur. Kalau ada kemungkinan itu, maka tidak perlu kita bongkar. Apa hukum menikahkan seseorang yang mana kita tahu bahwasanya pernikahan tersebut batil? Seperti contoh, kalau kita menikahkan seseorang yang ingin nikah, tapi ini harim belum ditolak sama suaminya, karena takut ya, menghindar malu, mungkin kita nikahkan dulu, maksudnya nikah ya batil, tapi menghindari malu, apa hukumnya? Ghairu mutallaq, belum ditalak. Menikah imra'ah ghairu mutallaq. Tidak boleh. لا boleh. حرام. لا يجوز نكاح امرأة متزوجة أو مطلقة ولم تنقضي عدتها، حرام، وخطبتها حرام، من أكبر الكبائر الذنوب والعياذ بالله، بل هو زنا والعياذ بالله. Maksudnya kita menikahkan itu apa hukum menikahkan? Bukan pernikahannya jelas باطل. هذا ما هو نكاح، هذا زنا، والمشترك فيه مشترك في الزنا، آثم، من أكبر الكبائر. من عقد المرأة والرجل والعاقد والشهود العارفين كلهم واقعين في الإثم المبين. Sama hukum. Perempuan laki hukumnya zina, berarti yang menikahkan dia dapat hukum zina juga.
Karena dia tahu ini orang tidak dalam keadaan sedang ditalak. Misalkan kalau kita ditaukil gitu di suatu acara pernikahan, ini acara udah pengen akad. Kita tahu nggak kalau dia Enggak, pertama nggak tahu, tapi setelah mau akad baru tahu. Awal ma huda, akan qabla al-aqd araf ايوه لا ما هو الزوج اللي يزوج اللي يعقد اول ما داري ما هو داري بالقصه لكن قبل العقد عرف. هذا الحكم من كان عارفا، تقدم معنا حكم من كان عالما فهذا داخل مشترك في الإثم، سواء زوج أو زوجة أو عاقد أو شهود أو حاضر، كل من علم ولم ينكر فشارك في الإثم. أما إذا كانت الشهود ما يعرفون وحضروا لعقد ووقعوا على الشهادة على أنه عقد نكاح، هذا لا إثم عليهم، لكن النكاح باطل ولم ينعقد. Yang menikahkan memang tidak berdosa karena ketidaktahuannya, tapi pernikahannya tetap batil, akadnya tetap tidak sah. الإثم على من عرف أنها في العدة أو أنها متزوجة، هذا الإثم عليه. Jadi yang berdosa yang tahu. قبل العقد قد داري بالقصة قبل العقد اللي ينكح اللي يزوج. Hukum tahu, bukan hukum tidak tahu, itu berarti yang menikahkan. Semua yang tahu berdosa, yang tidak tahu ceritanya tidak berdosa. الجواب في كلمتين وهو أن النكاح باطل ويأثم كل من علم من حاضر وشاهد وعاقد، ومن لم يعلم لم يأثم. وما حكم النكاح باطل؟ ماله atau tidak malu ما لنا دخل. Bukan urusan kita. Ini orang malu atau tidak bukan urusan kita. Pertanyaan selanjutnya, ada sebagian ustadz yang mengatakan tidak boleh mengucapkan ta'awud setelah mengatakan qala Allahu ta'ala. Setelah mengatakan qala Allahu ta'ala, ada sebagian ustadz yang mengatakan tidak boleh diselingi dengan kalimat ta'awud, melainkan langsung. Tidak boleh. Al-jawab tidak boleh. لكن إذا قال الله سبحانه وتعالى كما هو ينبغي لخطيب الجمعة، يقول الله فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر مثال. أما قال الله تعالى أعوذ بالله، أما الله ما قال أعوذ بالله الله. Tidak boleh. Tidak boleh kecuali setelah membaca firman Allah seperti di sholat Jumat. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Kan itu ada apa? Perintah. Baru kita boleh a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, kemudian membaca ayat yang mau dibaca di dalam khutbah Jumat. Selain itu tidak boleh. Setelah baca apa? Allah Ta'ala berfirman a'udzubillah. Allah Ta'ala tidak mengatakan a'udzubillah, ya. Jadi tidak boleh memang. Pertanyaan selanjutnya, pada zaman sekarang pewarna merah yang digunakan untuk makanan dan kosmetik terbuat dari karmin atau sejenis serangga, dan MUI menghalalkan. Pertanyaannya, bagaimana hukum kosmetik dan makanan yang menggunakan pewarna tersebut?
حكم هذا الذي يستخدم في الطعام المستخرج من حشرات من حشرات أو بعض المواد أو من بعض الحيوانات التي لا يحل أكلها صح؟ Ya, serangganya boleh dimakan nggak? Serangganya yang bikin pertanyaan, serangganya boleh dimakan enggak? على كل حال الجواب عام خلاص الجواب عام. إذا كان هذا الملون من مصنوع من لا يحل أكله كحيوان لا يحل أكله أو حشرات فذاك لا يجوز استخدامه وإن أفتوك علماء الدنيا كلهم إلا للضرورة كأن كان للتداوي وما وجدنا دواء غيره. وإن كان مما يحل أكله فذاك يجوز أكله والسلام. Jadi tafsil ya. Kalau serangganya boleh dimakan, kalau ya boleh dimakan ya berarti boleh untuk dipakai buat bedak atau lipstik. Tapi kalau dia dari yang tidak boleh dimakan, maka tidak boleh. Walaupun ulama dunia menfatwakan boleh. Kecuali darurat seperti untuk berobat ya. Atau dari apa kapsul itu ada apa? Ada bahan seperti itu di kapsul buat kita berobat dan tidak ada obat yang lain selain itu. Baru boleh. Pertanyaan selanjutnya. Seorang istri ditalak. Ketika dalam masa iddah suaminya meninggal. Bagaimana iddahnya? Imra'ah mutallaqah wa fil iddah توفي الزوج. كيف العدة yang ditanya? خلاص عدة الوفاة تعتد عدة الوفاة وتنتقل إلى عدة الوفاة وتندرج ما بقي من عدة فراق الحياة في عدة فراق الوفاة. Berpindah ke iddah wafat dan yang sudah dijalanin tadi masuk hitungannya ke dalam hitungan iddah wafat. Pertanyaan di depan sudah habis. Barangkali ada yang mau langsung bertanya atau mau menitipkan lagi pertanyaan? Oh, enggak. Assalamualaikum. Akhwani Sayyidul Habib. Innana na'lam anna ad-dain hijab bainahu wa bainallah. Wa kaifa bir-ra'isil jumhur alladhi istadana bidwalil ukhra alladhi hadha ad-dain hadhihi ad-dain al-mutasyabiq wal mutafaqina takunu hijab wa takunu satr bainahu wa bainallah. Nanti dijawab nanti. Fadhal baca. Adu ma yujadu. يمكن في النسخة التي في البيت يمكن. نعم ممكن. النسخة هذه لاين. لا. يمكن نسخة لاينة. هذا جزء أول أظن. أيوة. يمكن في الجزء الثاني يمكن. Ada pertanyaan? Nah, ada satu lagi. Akhir marrah. Allah. Pertanyaan terakhir. Enggak. Naam. ختام سؤال تراخر. Ketemu soal terakhir. Naam. تراخر pertanyaan akhir. Nah, teman-teman dari konveksi penjahit Al-Khayyat, dia menjahit sebuah pakaian yang bersimbol tentang agama orang lain. Apakah ketika dia membuat pakaian yang bersimbol agama orang lain tadi termasuk membantu orang tadi di dalam mengagungkan syariatnya atau tidak? Itu satu-satunya mata pencarian dia.
السؤال بيكون أعم من هذا. الأفضل أن يكون سؤال عام لا خاص. مثال: هل يجوز أن يستأجرك كافر لصناعة شيء في دينه أو للاحتفال بأوفنفالتين فانتين أو لغير ذلك من أعيادهم أو شرائعهم، كلما كان فيه خلاف في شرعنا أي مخالف لشرعنا، كأن فيه إثبات العبودية أو الألوهية لغير الله، فذلك لا يجوز استخدامه أبدا، لا خياطة ولا وضعها في كوب أو جلاس أو رسمها أو غير ذلك. أن تستأجر لذلك لا يجوز. أما مجرد أن تصنع هدية أو نحو ذلك أو غير ذلك، قرطاس أو كيتاس أو نحو ذلك، فذلك ما في شيء. أما إذا كان في ذلك لا إثبات ألوهية لغير الله أو التثليث، فذاك لا يجوز أبدا أن تستأجر لفعل ذلك، وذاك يكون من الكسب الذي لا يجوز. Hukumnya khilaf ya. Jadi kalau dia menunjukkan simbol ketuhanan, tafsil maaf. Kalau menunjukkan simbol ketuhanan itu tidak boleh. Seperti apa? Salib ya. Atau gambaran tentang Tuhan yang ada 3 dan lain sebagainya daripada simbol-simbol khusus ketuhanan. Adapun selain itu tidak jadi masalah. Atau apa saja yang dibikin selain daripada simbol-simbol tersebut tidak masalah. Baik kita disewa atau kita menjahit atau apa saja bentuknya. Karena beliau tadi jelaskan semua ya, jadi secara umum pertanyaan dalam masalah ini bukan cuma sekedar orang yang kerja saja, yang dikonveksi saja, tapi semua apapun yang berkaitan dengan hal ini, baik orang percetakan dan lain sebagainya yang berkaitan dengan hal ini juga sama. Selama itu simbol ketuhanan tidak boleh. Tapi kalau bukan simbol ketuhanan tidak apa-apa. والله يعلمنا ما جهلنا وفقنا عمل بما علمنا وفقنا الخلاص فيما علمنا وفيما عملنا يا رب العالمين. فبعلمنا ما يجهلنا وفقنا عمل بما عملنا ويفقهنا في الدين وعلمنا توحيدك والى سواء السبيل واجعلنا من علماء العالمين العلم معين حق اليقين. وجعل كما يكتب بالنبي محمد الرؤوف الرحيم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. يخلصنا من رق النفوس من رق الدنيا في ايدينا لا في قلوبنا، ولا يجعل للشيطان علينا سلطان، ويجعل